29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward. Halo semuanya, selamat sore dari Kota Dili. Hari ini saya mau ajak kalian jalan-jalan melihat Kota Dili dengan menikmati suasana sore dan melihat bagaimana kehidupan berjalan di jalan-jalan utama di Kota Dili. Jadi untuk video lengkapnya, tonton aja di video ini, oke? 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward. Teman-teman, dari atas motor saya ingin tunjukkan pada kalian bagaimana Dili terlihat ketika matahari mulai turun. Jalan yang ramai, suara kendaraan, mikrolet yang lalu lalang, dan wajah-wajah hangat masyarakat kota ini. Jadi teman-teman, yuk temani saya dalam perjalanan sore ini. Kita nikmati bersama setiap sudut Dili, kota kecil yang penuh kehidupan, damai dan selalu punya cerita untuk dikenang. Nah teman-teman, bisa dilihat sekarang saya sedang berada di Tasitolo. Tempat ini selalu terasa tenang. Di sisi kanan terlihat ada bukit yang hijau, sedangkan di sisi kiri terlihat laut yang membentang luas. Dan angin dari laut berhembus pelan membuat perjalanan sore ini terasa begitu damai. Dari atas motor saya bisa lihat matahari perlahan mulai turun ke arah barat. Nah, teman-teman bisa melihat di sini beberapa orang terlihat duduk di tepi jalan, mungkin sedang menikmati pemandangan sore. Ada juga yang berjalan kaki pulang dari aktivitas hari ini. Jalan dari Tasitolo menuju kota selalu punya suasana yang khas, tidak terlalu ramai, tapi juga tidak sepi. Kadang terdengar suara mikrolet melintas dengan musiknya yang khas, membawa penumpang ke arah pusat kota. Nah, sekarang saya sudah tiba di Bundaran Nicolau Lobato, salah satu titik yang paling dikenal di Kota Dili. Di tengah bundaran, patung pahlawan besar itu berdiri tegak menghadap ke arah matahari yang perlahan tenggelam. Dari sini suasananya terasa indah sekali. Kendaraan terus melintas, tapi semuanya bergerak pelan. Ada mikrolet, mobil, dan motor yang mengelilingi bundaran ini. Dari arah sini saya lanjut perlahan menuju Fatuhada. Jalannya mulai padat tapi tetap terasa tenang. Di kiri kanan jalan toko-toko mulai menutup pintu, sementara ada beberapa warung justru baru membuka menyambut pelanggan sore. Yeah, I'm all alone and still learning to let go. I'll carry on my own and find out where I belong. And I just need to move on. I have hope, I'm open to a new place, a new road. I'm on my own, but I'm better off alone. Yeah, I'm better off alone. And I wake up to a new day in the same place with a new flame. It's not too late, I'll be okay. Leave behind all that led to my pain. And I know it's never really ever quite perfect, but I know the hardest things are always worth it. Yeah, I'm all alone and still learning to let go.
Nah teman-teman, seperti di video ini tepatnya di Fatu Hada. Di depan lalu lintas tampak padat, tapi semuanya berjalan dengan sabar. Sopir mikrolet berhenti menurunkan penumpang, sementara pengendara lain lewat perlahan, seolah semuanya menikmati sisa cahaya sore ini. Kemudian lampu-lampu kendaraan membuat jalan Fatu Hada terlihat indah. Kemudian saya terus melaju pelan menikmati setiap detik perjalanan ini. Suara angin di telinga, cahaya lampu di depan, dan aroma jalanan sore yang khas, semuanya terasa menenangkan. Nah teman-teman, terus tonton video ini sampai selesai. Semoga lewat perjalanan singkat ini kalian juga bisa merasakan keindahan sederhana dari kota ini. Kota yang tumbuh pelan-pelan tapi punya hati yang besar. Sampai jumpa di video berikutnya. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.